بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من يشاء بالولاية. Aku memujiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih Ia dari segala hamba-Nya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية. Menentukan Ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya, dan lagi Ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Jadi, urang nang dicetak oleh Allah Ta'ala sebagai waliullah itu menanggung rahasia ketuhanan. Urang-urang nang balajar ilmu kawalian dan seorang guru nang mursyid, diberikan Allah Ta'ala urang itu syekh tarbiyah, lalu muridnya nang mangaji itu diberikan Allah Ta'ala jua paham dalam ilmu ketuhanan, itu ngarannya ashabul asrar. Ini urang nang marti soal ketuhanan. Ada kalanya didapat ashabul asrar itu dengan mangaji, ada kalanya dengan bahadam. Nang paling banyak urang mendapat rahasia ketuhanan daripada ashabul asrar itu urang nang bahadam kepada waliullah. Almarhum Abah nang Sa'rani mendapat ilmu nang banyak bahadam lawan guru sidin Syekh Umar Hamdan, urang Mesir. Guru Sarwani Abdan bahadam sidin lawan Said Amin Qutbi. Guru Zaini bahadam lawan marina sidin lawan Guru Sarwani Abdan, mendapat rahasia ketuhanan. Ini cara urang nang handak jadi wali. Bahkan menurut si guru, belum lagi masanya keluar, si murid tadi dalam uzlah kada mau keluar, kecuali kena ada perintah dari guru, sebagaimana Syekh Seman Al-Madani. Beliau itu belum lagi keluar sehingga datang Hadrat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menyuruh sidin keluar, anyar sidin keluar. Masuknya ada petunjuk, keluarnya pun ada petunjuk. Itu cara kewalian. Lamun nang ilmu turut-turutan, masuknya kada beizin, keluarnya pun kada beizin. Lalu bahaluat. Kada lawas, imbahnya kaluar pada haluatannya, lalu tatawa sorongan aja. Kada bimurabbi, datang pulang kena jin marasuk, lalu panderan pina tapalujur. Nah, banyak urang nang bapingkun, bapingkun si gurunya nini. Kada baguru, muridnya umpat di situ, lalu barataan basahabat jin, king of jin. Kada baguruan lagi. Urang bahari teliti. Datu Kalampayan dah memimpin anak cucu sidin dikontrol saban hari dalam urusan batin. Ini gurunya pang di akhir zaman ada, tapi ada lagi banyak matian sudah. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية. Aku bersyukur kepada Allah, ujar Syekh Saman, Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Ia mangurniai atas kami mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala waliullah daripada segala rahasia bangsa ketuhanan. Ini musti urangnya ini hati barasih, dianugerahi Allah Ta'ala rahasia ketuhanan, itu ngarannya jazab ilahiyah. Jarang urang mun kada baguru mau dapat ilmu itu. Lamun kada baguru, kadanya nang jazab pang tu peneng nang banyak. Lalu pender sorongan, kaluar rumah kada lagi, dikira wali, sakalinya banyak utang. Kada pinandu di duit lagi sidin, jar, lamun sadikit. Munnya banyak pinandu. lahul malaku wa huwa fi zohri abihi suri. Dan aku memohonkan rahmat dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zohiri, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Semua malaikat itu sujud diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Allah Adam karena Nabi Allah Adam mengandung nurnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Adam dalam intiqal nur itu badahulu, lalu semua malaikat sujud melainkan iblis nang kada mau. Ditawari Tuhan, iblis pulang setelah diusir, dikeluarkan daripada surga. Wahai iblis, jar, itu iblis mun gawian. Ujar iblis, satu saku daripada surga. Yaitu tahan. Apalagi manusia kita wahini bilang bangat pada iblis banyak aja jua. Nabi Allah Adam alaihissalam manakala melihat tulisan di pintu surga dan di tiang aras, la ilaha illallah. Manakala Engkau ya Allah menjadiakan aku, jar Nabi Allah Adam, lalu aku angkat kepalaku, aku melihat tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adam, itulah Muhammad akan zahir daripada zurat engkau, akramul awwalina wal akhirin. Urang nang paling mulia. Lalu jar Nabi Allah Adam, mudahan sin aku tadapat. Tapi ternyata Nabi Allah Adam tadapat jua kepada Rasulullah ruh dan jasad pada malam Isra Mi'raj. Tadapat jua akhirnya sidin pinandu bujur dan nabi-nabi nang 25 tadapat lawan Rasulullah ruh dan jasad. Ini daripada kemuliaan Allah maandak kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu dijadiakan Allah Ta'ala, dizahirakan ke alam semesta ini supaya kita orang awam lebih mudah mengenal Allah lewat sidin. Kada gampang orang wali, tapi mun wali abah banyak aja pang. Nya bahari arwah Ilmi. Jadi jar arwah Julak Amat, Anang Ilmi itu kada wali, jar sidin. Imbah jar urang, napa Julak, unda nang wali nikahkan anak, jar sidin. Anang Ilmi mandul, jar sidin. Sidin beipar, tapi ancak betangkar imbah tadapat rami aja. Unda, jar sidin, nang wali. Bahari sidin beulah Masjid Nur, Masjid Nur tu sidin bangun bahari. Sidin imam tantara. Banyak orang protes, kenapa guru? Di dalam kalayan situ nah masih ada masjid. Ini kada tadua kah? Pokoknya Jumahat ini kena unda baca khotbah, jar sidin. Tetap unda sumbahyang Jumat. Lamun nang memprotes silahkan aja, pokoknya nyawa, jar sidin, bubuhannya maiyahakan aja, batimpasnya unda. Cucuk aja ngaran si Haji Ahmad Jago, dasar bujur jago. Urang bakurban lapas sapi mahamuk. Acak sidin ditanduk, sembelih sidin berdiri. Zikir sidin, zikir seman lah dipakai sidin. La tuqassir hamma maqudir yakun. Itu zikir sidin bila sidin berzikir nang ziarah ke kuburan itu mesan bagar. Bulu awak sidin tu tambus di baju. Aku sempat namuni waktu aku masih halus. Sidin sudah tuha. Sidin bepasan, waktu sidin handak meninggal, aku nang arwah abah belang. Habis dah rezekiku, jar sidin, imbah magrib betulak aku sudah. Mesan sabuting aja lah, jar sidin. Ada dua. Sabuting aja, kanapa, jar anak buah sidin. Bah, sabuting aja mesannya, Tuhan tiada duanya. Oh, itu ilmu sidin. Cuma wani bacoba ampun sidin. Mun wahini jangan coba-coba. Kada kawa ilmu bacoba-coba nitu. Ya nang kaputingan beuntalan tah. Kan batu urang bahari kan itikad nang kuat. Pernah aku tadapat Hasan Senso, pinandu tahu leh kah? Hasan Senso jar. Aku takuni, napa ikam San, jar arwah Hasan Senso tu. Ilmu ikam nitu nah. Untalan kada, guru ai, kada. Keyakinan ulun belajar tarekat Naqsabandi. Senso diandak batang paha, tumpul senso. Lalu bangaran Hasan Senso. Inya dua Hasan situ, ada Hasan Las. Hasan Las tu paurutan. Bilanya maurut urang, diuntalinya, imbah tuntung diurutnya, lari pagi dulunya, maka urang patah. Bila patah sebuting, diulahnya dua. Bila urang nang patah belum ramuk, diramuknya sakali. Hanyar diurutnya, ada untalannya. Untalannya tu nya ampadu beruang. Apa aja pesan, lalu mbahnya tuntung diurutnya nitu, bejalan, kawa bejalan. Lalu bangaran itu Hasan Las, gawian melas tulang. Nah, ini macam-macam aja gelaran urang bahari nitu. Nah. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fi sabilin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Kemudian daripada itu, maka telah datang dalam sebahagian asar, "Inda zikris solihin tatanazzalur rahmatur rahmanul ghaffar." Ketika dibaca hikayat keramat aulia Allah itu, turunlah beberapa rahmat dan dapat rahmat daripada Allah ya Ta'ala yang pengasih dan Allah Ta'ala yang Maha Pengampun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini menurunkan rahmat yang luas kepada kita, dan Allah Ta'ala memberikan keampunan yang luas kepada kita, dimasukkannya kita sekalian dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, hidup beriman, mati pun beriman sempurna, segala hajat husnul khatimah, dan masuk surga bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Dan beberapa ulama-ulama yang besar umpat mangaji lawan Syekh Saman adalah seorang ulama yang besar, beliau tu menghimpun antara ilmu syariat, ilmu hakikat, dan wali kutub dalam negeri Madinatur Rasul, mempunyai kelebihan karamat yang besar. Jadi sidin itu setelah dapat ilmu kawalian dan dapat izin pulang untuk maajar. Ajaran Syekh Saman Madani kawa ditiru, asal ada gurunya nang malajari kawa dituruti, karena sidin sama mazhab Syafi'i, tauhid Asy'ariyah. Beliau kada maajarkan di dalam pelajaran sidu, dalam pelajarannya wahdatul wujud. Kada. Karena wahdatul wujud urang-urangnya nang kawa. Walaupun dilajari sidin, kebanyakan wahdatus syuhud inilah nang diambil oleh Datu Kalampayan. Kebanyakan ilmu Datu wahdatus syuhud, satu pandangan kepada Allah, bukan satu dalam keadaan. Karena wahdatul wujud tu urangnya melalui pana, Abdul Hamid Abulung itu kan, Syekh Siti Jenar. Lamun itu diterapakan, urang nang kada kuat dalam syariat ini berbahaya kena ini. Pasti urang nang kuat bujur, kada sembarangan urang nang makam ka itu. Lalu diambil pertengahan. Semuaan walaupun dilajari jua aliran itu oleh Syekh Saman Madani, cuma kada diterapakan. Sebab urang nang aliran wahdatul wujud di dalam tulisan Datu Kalampayan itu, sidin maartiakan nang urang wahdatul wujud itu, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Itu tafsir umum bagi urang sufi bahari, bermula Allah Ta'ala menjadikan kamu dan barang nang kamu perbuat. Ini arti zahir aja. Ampun Datu ada beda. Takdir dipakai sidin, "Allahu khaliqun wa anta kasibun." Nisbatun ila kasbiyah. Jadi kalau dibahasakan bahasa kita, bermula Allah Ta'ala menjadikan kamu dan kamu bausaha. Dipermodern lagi kepada bahasa Indonesia, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah Ta'ala hak cipta, kita hak pakai. Kada bisa dipakai lamun kada izin pencipta. Lalu pencipta pun memberiakan buku-buku cara pemakaiannya. Itu kan. Lalu sidin maartiakan lalu lebih luas artinya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu itu ketika masih kecilnya sampai besar hingga sampai kepada makom mursyid, selalu kasih sayang kepada sekalian orang menuntut ilmu. Katuju lawan pondokan, karena pondokan ni kasian lamun urang bisi pondokan dah, apalagi Abah Haji ni pondokan bari, ya kalo Abah Haji. Nah, lamun nang pondokan dah sudah tanggal nang dah 20 karing duit, masya Allah. Badoa pina mantul jua jar pondokan ini. Imbahnya datang kiriman, alhamdulillah jar pondokan, kada jadi mati unda. Nang dimakan kada ada lagi. Pondokan mun wahini nyaman pondokan. Bahari paling uhu, paling nyaman banar pondokan tu CB, sepeda buruk. Wahini bamotor ada, Avanza, nah, Honda ada, Yamaha ada, tanyaman pondokan wahini. Nah, dalam itu pun untung-untungan jua pulang. Ada jua nang babayanya bisa, ada jua nang kada alim, ban apa aja nang abahnya nang. Sudah tu kena menyekolahan kada kawa membawa ilmu, kada kawa baja membawa ilmu, membawakan cucu aja. Maka urang katuju lawan pondokan, lamun alim pang pondokannya, lamunnya balum alim badatang lawan urang, gawiannya napa jar pondokan bah, ya biniannya hambar nda. Karena urang balaki pondokan ini lagi kawin galung nang bilang kaya kipas, 3 bulan kaya kaminting galung. Habis sarai di higa rumah karena tilasan mandi. Bahari arwah almarhum Tuan Guru Haji Taha, sidin basapupu lawan Tuan Guru Haji Abdus Somad Kandangan. Mangaji sidin di situ, abahnya Guru Mukhlis. Alim sidin. Ikam ding ai jar sidin, lamun mangaji nang ini nah, badatang ja urang kada mau. Tapi mun ikam sudah alim, masya Allah, jan kada kabutuhan nyawa. Artinya napa? Banyak bini. Han, itu nya kan urang alim tu banyak bini kada heran. Makanya itu urang alim tu batapihan aja ya, kalo jarang nang basalawar jen adalah kada ada. Han, tapi saban tahun batasmiahan. Han, itu tugul banar. Han. Inya nang tugul ini kan istiqomah, khairun min alfi karomah. Ya, lebih. Kalam aja, tapi nanar. Mula nanar ini kali. Aku ada bisi kawan lagi di pondokan, dah kada tahu dikisah bebinian, banar kisah bebinian dinya kada mau. Imbahnya sudah tuntung, sakalinya anak 28. Maka dapat aku apa yang inta banyaknya anak, aku diajar bini ampat. Han, jarang kada bakalahi lah. Ada jua pangnya, cuma aku bemodal tuli. Ya, urang tuli tu kan kada kawa dimamai lagi. Biar bini bemamainya tuli kada mendangar jua. Imbahnya bini kada bemamai, kawin pulangnya sampai anak 28 bisi. Han, modalnya napa? Nekat. Han, itu urang babini banyak tak modalnya nekat. Disumpahi bini kah? Bahimat bini mama, timbul ha, ja kai. Imbah napa jar bini, dangar kan babahnya? Kada, sidin. Kanapa tuli bujur? Cuma lamunnya nang handak babini nang banyak tu ada jua pang ilmunya, banyak bauntalan. Nah, jadi tahan timpas. Karena ujar kai, aku ada tanda. Aku ada tanda ini jar, babini banyak. Oh, jar nini, aku ada jua tanda munuh laki nang guring, kada wani kai. Tegar mati nang guring ja kai nah kada wani. Doakan aja, mun cucu. Takuni kai. Takun lah pian kai jar dibiniakan nang anum. Beuh, ja kai, nauzubillah min zalik, menolak. Oh. Kada mau, jar kai akur haja, cuma doakan haja jar nini, jar kai cueh. Nangapa kai? Mudahan nini mau lakas mati. Kada wani jua kai, nang kada parang gayang bacabut. Adapun murid Tuan Syekh Saman radhiyallahu anhu yang kedudukannya sebagai khalifah itu sangat banyak. Khalifah itu pangganti paguruan turun temurun dengan sanad muttasil sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Batangga. Guru, guru, guru sampai kepada Rasulullah. Lamun langsung kepada Rasulullah tu ilmu dusta. Kadada orang mengaji langsung aja ja marabi lawan Rasulullah. Babila badapat Nabi, bemimpi aja kada bisa. Mesti ada gurunya, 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 sebagai ilmu tarekat, kaitu kan ilmu jalan Nur Muhammad sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ilmu fikih pun gurunya, gurunya sampai sanadnya Syafi'i sampai kepada Rasulullah. Itu mesti ada guru. Kada mau nang langsung. Mbah baamal langsung kepada Rasulullah lagu nang handak tinggi, nang handak tinggi nang mulai di bawah langsung ke atas tu, tu ilmu silat. Orang silat tambahnya nang langsung pakambangannya langsung aja kawa meluncat. Itu bubuhan asmara kopengho. Bubuhan ilmu silat. Lamun orang mengaji kada ada pang langsung ke situ. Dan kedudukan sebagai khalifah anak beliau sendiri bernama Syed Ahmad As-Samman, wafat tanggal 6 Sa'ban 1193 di kota Mesir. Ini saalkah lawan Imam Syafi'i. Cuma Imam Syafi'i di dalam, sidin di luar. Dan Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Madani, ini keturunan India. Dan Abdul Baqi bin Muhammad Saleh As-Su'abi Al-Ansari, murid sidin jua, dan Syed Muhammad bin Syed Husin Al-Jufri Al-Madani, dan Syekh Abdul Ghani bin Abu Bakar Al-Hindi. Ini orang Punjab, murid sidin jua. Dan yang keenam, Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari. Ini Datu Kalampayan. Dan Syekh Abdus Somad Al-Palembani, murid sidin jua, murid Syekh Saman, Syekh Abdus Somad Palembang, mengarang kitab Zadal Muttaqin. Meninggalnya sidin Abdus Somad Palembang ini kada di Palembang. Nya abah sidin jadi mufti di Kedah. Jadi meiring abah masuk di Kedah dan maislamakan orang di Patani waktu perang Thailand. Gugur di medan perang. Kuburan sidin di Thailand. Tapi diziarahi orang, wahini banyak orang ziarah situ, kuburannya kada mau dikubahi, mbah dikubahi runtuh. Mbah dikubahi runtuh. Dan Syekh Abdul Wahab Bugis, ini murid sidin jua, dan Syekh Abdurrahman Misri Banten. Dan di antaranya lagi Syekh Yusuf Makkiyah, itu murid Syekh Saman jua, dikirim sidin ke Maroko dan wafat di situ. Dan urang Maroko diandak sidin ke Indonesia. Indonesia bagian timur, naik di Manado, itu Syekh Mahmud Al-Mansuari. Itu masuk murid sidin jua. Dan termasuk jua nang maambil soal ketuhanan di Thailand, itu Syekh Abdurrahman bin Abdul Mubin. Itu kuburan sidin itu di Patani. Tuha pada datu, datu datang ke Makkah, umur 35 tahun, sidin sudah 70. Bulik baimbai datu, sudah umur parak 100. Datu bulik maajar 5 tahun setelah datu hanyar sidin meninggal. Menurut riwayat umur sidin itu lebih 140. Urang bahari. Cuma urang bahari bibit unggul. Datuku almarhum, sopu sakalian datuku almarhum Datu Jamal, Sungai Jingah. Sidin kada bisi anak. Umur 90 kawin dapat anak ampat ikung. Mun urang kita umur 90 almarhum. Umur 90. Datu Kalampayan paling akhir kawin lawan Datu Guat umur 90, dapat anak lima ikung. Tiga laki-laki, dua bini, jadi wali berataan. Urang bahari panjang umur tu semangat kuat. Makanya jar urang bahari, awak itu boleh tuha, hati jangan tuha. Nah, jadi tetap liur baik aja. Tuha-tuha urang bahari han dapat aja anak. Habib Muhsin Simberani, bipe ulun belang bahari ke situ. Bakaraut kakanakan di higa sidin umur 90-an labih sidin. Jar urang, cucu pian kah, Bib? Kada, sekalinya cacuratan. Beranakan halus aja sidin. Mesen, Yanmar, urang bahari kuat, wahini dumping. Setengah pakai aja sudah lucut. Urang bahari dasar kuat-kuat dan umur panjang. Jadi kita kada heran umur 90 tu dapat anak, kekuatan tu sama aja umur 30. Mun wahini umur 60 bapair dah. Umur 60 kawin lawan nang anum, bilang babayanya aja, apalagi umur sudah 70. Nah, apalagi pulang nang tuha, bini tuha, masya Allah. Jadi bagus saja nang tuha-tuha teh mun handak babini nang anum, ada jua ibarat nang magnit lawan aki pertukaran ini, kai dikawinakan lawan nang tuha. Expired sudah. Ya kai kita baadu batuk aja nih. Baadu batuk aja jar kai. Amun ada rajakimu jar kai kawa haja. Amun kada kita baranaian haja. Nah, apa nang bini umur 65, nang laki sudah umur 80. Bahari ada arwah Suuntur, sidin umur 85. Dikawinakan leh nang cucu. Bini umur salawi. Han jauh banar beda umur. Rong kawa aja lah kai, kawa haja pang bagama di sini. Jadi jar nang cucu, bah, kai jar. Pasti ngumpulin ini anum nih, kada di sini itu orang Kalua. Ikam tuh fitnah aja, weh, di sini. Aku dida ngumpulin ini motor di sini. Aku guringan haja di sini, cuma aku digeritiki geritiknya kami aku. Orang tua. Ada apa-apa lagi. Ih, cuma tanda melawan tuh ada. Kan itu kawa aja teh. Ih, mau wahini tangkur ada aja. Dan Syekh Mahmud Al-Mansuari itu dikirim naik di Manado. Makanya di Manado tuh banyak orang masalah Nur Muhammad tuh mengerti. Di Patani banyak mengerti itu ijazah Syekh Abdus Samad Palembang. Di Manado itu ijazah Mahmud Mansuari. Kuburan sidin di kota Manado. Di mukanya tuh gereja. Ada masjid sidin. Waktu sidin bangun masjid itu, jar orang, guru ai, di sini amun orang baudu karena musim hujan itu dingin, ada lahar nang kawa ditampung. Kada usah cari lahar, cin, tabuk aja sini. Tunjuk sidin, ditabuk sampai ka wahini banyunya tuh ladar. Jadi bila orang baudu subuh banyu di situ. Ini mun awak tuha pulang, mandi banyu dingin, iya kaitu pang kasihan kai. Tapi kai tatap melawan. Tuntung kai mandi teh dingin sudah bakipas angin pulang. Wah. Ujar nang cucu melawan kai, sunyi gerotok. Wih, aku tersolusi. Kadinginan. Nya kawa dulu ulah nang awak tuha ni tuha. Makanya kadada obatnya, likulli da'in dawaun illal maut wal haram. Tiap penyakit itu ada obat, kecuali proses tuha dan mati kadada obatnya. Nang ngaran tuha, ya serba kekurangan. Lihat aja motor tatuha. Han motor aja tuh orang mencari tuh mesti umurnya nang anum. Han motor aja, apalagi bini. Mesti aja kada salah tah milih nang anum. Milih nang tuha sama tuha baadu batuk banar ya. Motor tuha mbah dijalanakan reng sehar kocak. Baiki reng sehar radiator miris. Nah, inya tuha. Imbah napa tabaik nang anum jua. Imbahnya ka showroom banyak nang anum-anum umurnya. Umur motor pang. Motor aja kan bagus nang anum kalo. Dan antara kitab-kitab karangan Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Thariqatil Muhammadiyah. Ini lawan Guru Zaini ada kitabnya, salinan tangan. Awan di situ ada jua waktu itu Guru Zaini menampaiakan usul fiqh nang dikarang Tuan Guru Haji Abdullah Apam. Abdullah Apam itu kai Guru Sarani, kai Guru Hudari. Urang ziarah di Kalampayan itu bahari dihamputakan Apam. Lalu bagalar Abdullah Apam. Kai Guru Haji Husin Ali itu Abdullah, Abdullah Ujud, sidin maajar sifat 20 Ujud bertahun-tahun. Maanyakakan lawan anak cucu dah. Lalu bagalar Abdullah Ujud. Jadi dua Abdullah tu alim ganal. Abdullah Apam ni melihat urang ziarah macam itu, haram jar sidin. Apamnya buang aja. Sidin ahli usul fiqh, ditulis sidin judul di mukanya itu Anna lil Wasail Hukmul Maqasid. Jadi wasilahnya itu ya hukum dimaksud, wasilahnya apam dihamputakan, buang apamnya, haram, kada boleh dimakan. Lalu judul kitabnya nitu ditulis sidin bagus tulisan sidin. Tintahnya gin tintah nang habang nitu lawan hirang. Ditulis sidin kitab nitu Hukmul Fam fi Mas'alatil Apam. Itu kitabnya. Bahasa Arab jua. Mbah apam, apam ya jua bahasa Arabnya, kadada pang nang lain. An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Thariqatil Muhammadiyah, Ilwanul Jilwat fi Sya'nil Khalwat, Kasyful Asrar fi ma yata'allaqu bi Ismul Qahar, Al-Futuhatul Ilahiyah fi Tawajuhatir Ruhaniyah lil Hadratil Muhammadiyah. Ini jalan cara suluk. Banyak karangan-karangan Datu itu Syekh Saman disalin oleh Datu Kalampayan. Cuma nang aslinya bahasa nitu sulit karena bahasa nang ditulis oleh Syekh Saman tu bahasa Arab nang gorib, nang jarang dipakai urang tu nah. Maka ilmu bahasa ni kan ngalih. Ilmu bahasa lamunnya tasalah, salah arti. Yaitu nini nang tasalah ta, nini kada bisa bahasa Indonesia. Sidin urang patudian di kampung. Membaca di pagadai butuh pinjaman, lalu lain artinya. Bahabar ya do kai, kai ja dunia handak kiamat kai ya. Nah, apa ja kai di pasar batulis butuh diinjamakan. Nah, baturang kan butuh pinjaman, bit minjam duit. Nah, dikira nini kan makna nang butuh pinjaman ini butuh diinjamakan, kai pulang salah pulang menafsir. Bah, napa ja kai diinjamakan, bariakan aja. Nah, napa ja kai, lisit kada, una kada, bagadal mah kada. Kan lain pulang tafsirannya. Makanya mun kada bakamus. Arwah Guru Jahri bahari macam itu jua. Sidin tu tuan guru alim. Sebelum maajar Darussalam bahari sampat kalu abah haja namanya Guru Jahri bahari. Maajar di Sampit, di Samuda, handak badagang sidin. Nang badagang ni bini-bini menyewakan toko. Luh, jar sidin, maukah ikam toko ikam nu kusewa? Guru kurang ajar, guru lanji. Ho, salah taku, jar sidin, pun maaf aja. Nangapa garang, jar sidin, sakalinya bahasa Samuda toko tu gudang. Bila toko kamaluan bebinian, cucuknya hamuk kamaluan handak disewa. Ilmu bahasa hamuk nang bebinian. Itu aku bahari waktu hanyar datang di Bangil, handak masak nasi samin jar. Buhannya nukar ragi ke pasar, handak manukar pala. Datang ya, Bu, beli pala. Leh, sampean niki lopo gandang jar. Kegilaan kah ikam? Oh, yang maaf Bu, saya orang Banjar. Ini nah contohnya. Oh, iku jenengi polo. Ini artinya ngarannya polo, asmanipun polo. Lamun pala tu napa bahasa Madura? Ya buduh bahasa kita. Kan lain banar kok. Ini ada orang Madura sini pala tu napa? Pala itu kan buah gasan masak nasi samin. Kan lain maksud. Kan itu ilmu bahasanya. Makanya Syekh Saman tu bahasa nang garib-garib itu Datu Kalampayan badabit. Ini bahasa Banjarnya, ini bahasa Jawanya, ini bahasa Bugisnya, ini bahasa Maduranya. Sidin Datu Kalampayan tu bahasa Bugis ahli. Kawa membahasakan bahasa Jawa, bahasa, makanya di dalam Sabila tu karangan sidin kan banyak bahasa campuran. Nang dasar tu bahasa Banjar, itu bahasa bahari. Itu bahari Habib Ja'far, Habib Al-Muhdhar membaca Sabila, walad sini. Apa, Bib? Ini saya baca dalam Sabila waktu sembahyang, kenapa ada waluh? Hau. Iya, Habib. Nah, ini bacaannya. Oh, sakalinya di waktu sembahyang itu apabila kita ragu, ya dalam situ. Ragu kita karena keadaan cuaca gelap, itu saun atau labu. Ini bahasa halus sungai. Jar urang apa jar? Jar urang bib itu gum. Masya Allah. Aku taputar utak sudah. Kanapa di bab sembahyang ada waluh? Apa hubungannya waluh? Sakalinya itu gum. Fa in gumma alaikum fakmilul iddata salasin. Gum itu matahari kada kawa terbit karena tatutup oleh awan. Itu bahasa Hulu Sungai labu ngarannya lawan saun. Sidin melihat labu, kenapa waluh jar sidin ada di waktu sembahyang. Itu bahasa ngalih mun kada paham. Behimat aku jar Habib Jafar maitihi, kanapa ada waluh? Ini babnya bab sembahyang, apa hubungannya? Apa sembahyang makan waluh jar sidin. Sakalinya saun itu bahasa Hulu Sungai, ya labu. Karena dalam sabilal itu apabila kita ragu di dalam waktu sembahyang maghrib kada, yang yakin kita itu di hutan, jam kadada, bunyi cacing galang. Maghrib ning, lamun di hutan nang labat jaguar. Itu mesti maghrib. Karena dalam keadaan saun dan labu. Nah, ini di sebuah bahasa, kalau bahasa ini ngalih mun kada diitihi, makanya wahini alhamdulillah kamus sabilal tu ada. Waktu riset arwah Haji Irsad ke Thailand dan arwah Jurkani Yahya bahari, sidin ke Brunei, lalu ke Sarawak, Negeri Sembilan. Waktu habis seluruh Malaysia mengumpulakan bahasa-bahasa Melayu lalu jadi kamus Sabilal Muhtadin. Ada jua nang salah dulu. Cetakan pertama Guru Haji Aswadi Syukur salah jua maartiakan, lalu ditarik kembali, dibujurakan itu penyakit arta. Sidin maartiakan tumor. Ya dokter lain janya. Batakun ka Hulu Sungai, sakalinya tumbung ngaran penyakitnya, yaitu arta. Tumbung itu urang hanyar baranak, lalu bagawi nang barat, lalu taulur paranakan, ngarannya tumbung, babadangkak kaluar banyu, lalu nang kaya sulusul baul. Itu ada masalahnya dalam sabilal, karena urang nang baranak tu kada boleh nangkat nang barat-barat. Kasian pang babinian tu kan mun di kampung tu, mana maangkat baras, mana bahuma, mana manutuk, mana ditutuk. Kasian kalu tah. Lalu barat gawian tu, lalu ngarannya panyakitnya tumbung. Ada lagi suatu panyakit di dalam sabilal jua tu, di ujung pinggir sabilal tah. Itu panyakit apabila babinian-babinian hanyar malahirakan, takana panyakit itu kada mau makan. Walaupun makan awak kurus, ngarannya kalalah. Tulisannya di situ. Kalalah itu belum habis bujur lagi darah nipasnya nitu, laki mancis. Nah, iya am kiamat dah. Belum habis lagi. Makanya nang paling baik itu urang babinian nang malahirakan itu baistirahat dulu 60 hari atau 90 hari. Nah, laki kada tahan, lalu bagamat mancis, lalu kena panyakit kalalah panyakitnya. Ada masalahnya nitu, bawa aja ke dokter, kada paham dokter. Apa panyakitnya tu? Han, harat banar urang mancis ini. Itu pang jar arwah Guru Zaini, urang datang tu sembahyang hajat lawan aku, doakan guru aja. Nih, mudahan ini gombong parutnya. Nah, tasalah jar sidin. Ikam minta doakan lawan aku supaya gombong parutnya, padahakan lawan lakinya. Mesti gombong parutnya. Jangan minta lawan aku, jar sidin. Dan setengah daripada keramat Tuan Sasaman radhiyallahu anhu yang dihabarkan oleh seorang laki-laki yang solih lagi zahid, Maulana Syekh Idris, ketika aku hendak berlayar ke negeri Swiss untuk pergi ke Baitullahil Haram dan ziarah ke kubur Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui laut, tiba-tiba kapalku terdampar di atas karang hampir pecah. Maka aku serulah, "Ya Saman, ya Saman," tiga kali. Maka dengan berkat Tuan Syekh Seman, turunlah kapalku dari atas karang. Padahal tiada seseorang pun yang mengetahui demikian itu. Maka aku mengucap alhamdulillah. Setelah aku datang ke negeri Madinatur Rasul, maka aku duduk di langgar Tuan Syekh Seman beberapa lama. Kemudian ketika aku hendak ke Ka'batul Musyarrafah, aku menghadap Tuan Syekh Seman, lalu aku habarkan akan Akan dia, hai tuanku, dalam negeriku ada seorang raja yang sangat zolim, lagi suka memaksa mengambil harta orang, apa jua asma Allah yang dapat menolakkan daripada kezaliman itu. Maka jawab Tuan Syekh Seman, sebutlah olehmu namaku tiga kali. Jadi jar nang si datang tadi, napa guru amalan supaya terlepas daripada kezaliman asma Allah? Sebutlah namaku tiga kali. Sampai tiga kali berturut-turut si nang murid tadi, ingat kalu jar sidin nyawa sampai kiau unda. Oh, anyar nang murid tadi, inggih guru eh, waktu kapal ulun handak tadampar ulun bakiau pian, batawassul lawan pian. Ada suatu cerita, urang ni batawassul lawan nang kada batawassul. Tabalujur perahu pecah, nang batawassul ini batawassul lawan guru, kiau guru, selamat ke tabing. Nang kada batawassul larut, sampai ke surban-surban larut. Datang lawan tuan guru, guru, ulun langsung ka Tuhan aja. Kada batawassul-tawassulan lagi. Imbah napa? Larut pang ulun. Jar nang si murid, larut bujur. Ujar nang sikung, ulun batawassul lawan pian, alhamdulillah selamat. Nah, nyawa kada paham ilmunya, jar sidin. Nyawa bakiau Allah Ta'ala, nyawa tahu aja doa Allah, bukan kenal. Nah, itu buat urang bahari. Ada si nang batawassulnya kada kenal jua lawan Tuhan. Bakiau unda, unda patuh lawas doa Allah Ta'ala. Sebelumnya ada, unda sudah ada. Jadi mbah nang main, mbah nang baik, batawassul kepada seorang aulia Allah sama dengannya tetap kepada Allah. Jadi, ya Allah, dengan berkat Syekh Seman, boleh aja batawassul. Ibu-ibu handak berdoa, ya Allah, dengan berkat Syekh Seman, mudahan laki ulun masi, jangan kawin lagi, tambahi aja, boleh aja. Mudahan di rumah aja, nang kaya yang masigit. Kaya yang masigit dikabulakan Tuhan. Kaya yang masigit dirumpak sepeda motor, lalu batis pengkor di rumah aja yang kaya yang masigit. Ha, napa nang bini batawassul? Mudahan lakiku jangan kaya yang masigit. Lalu kada koko mana lagi. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Seman adalah dihabarkan oleh Muhammad Saleh As-Su'abi Al-Madani pada ketika atau musyarrafah, istriku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiar, maka aku baca Fatihah. Kan lawan Tuhan ya, kalau dulu kan ya lawan Syekh Seman. Aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Seman. Kemudian aku baca tawassulnya hingga sampai waj'al lana min kulli dhiqin farajan wa kullu hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku melihat Tuan Syekh Seman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulangi, beranaklah sin istriku dengan selamat dengan berkat Tuan Syekh Seman. An itu urang bahari tu bacaan pilusur, jar arwah Abah nang Sarani kada ngalih, arwah Suemer sin bari, bila sin bari pilusur tu korek api dan bisi pusing sidin. Sinyo keluar sih, dasar bujuran keluar. Banapa ai bacaannya? Bungkalang, bungkaling, jar sidin, tampurung babulu-bulu. Ya, tampurung tu babulu kalo, tahalang, katapaling, tuju ruang dahulu, barkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amunnya kada kawa menuju pangkai, nah baoperasi aja bini nyawa ati. Imbah tuju luang dahulu. Itu urang bahari, keyakinan nang kuat. Aku betakun nang tuha-tuha, kaya apa? Ujar sin bacaan tu menggiring aja, keyakinan itiqad nang jazam, tawassul itu seakan-akan nang ditawassul itu di hadapan kita. Jadi nang jazam bujur tu urang bahari, lamun kita ni sakadar ilmunya, amalnya pun kita ni kurang. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib Syekh Saman Al-Madani, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak, dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dan mudah-mudahan kita sekalian dimasukkan Allah Ta'ala dalam golongan hamba-hambanya yang takwa. mendapat syafaatnya Rasulullah, dan mendapat keramat waliullah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Salah dan hilapnya ampun dan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.